Бүгінгі тема башқұрт тілінің төп законы. Башқұрт тілінде қолданылған һуҙынҡылар ике төркөмгә бүленә. Ҡалын һәм нәҙек. Ҡалын һуҙынҡылар А, О, У, Ы. Нәҙек Ә, Ө, У, И, Э. Хәрефтәр ҡаласығында төрлө урамдар. Һуҙынҡы һәм тартынҡылар күпме өйҙәр ҡорғандар. Бер урамда һуҙынҡылар ҡалын беҙ тип торалар. Нәҙек һуҙынҡылар менән ҡаршы әйтеш ҡоралар. Нәҙек булғас ни бәлә һуң? Ҡысҡыра бер һуҙынҡы. Беҙҙең урамға килмәгеҙ. Һеҙҙе күреүҙән ялҡтыҡ. Шунан бирле ябыҡ урам. Дуҫ түгел һуҙынҡылар. Нәҙектәре бер урамда, икенселә ҡалындар. Башҡорт телендә 9 һуҙынҡы өн бар. Һүҙҙә ҡалын һуҙынҡылар булһа, был һүҙҙәрҙе ҡалын һуҙынҡылы һүҙҙәр дип атайбыҙ. Мәҫәлән, ынйы, бала, ҡолон, урман. Һүҙҙә нәҙек һуҙынҡы булһа, нәҙек ижекле һүҙ тиҙәр. Мәҫәлән, әсәй, белем, өйрәк, күлдәк. Тик башҡорт телендә генә үҙенсәлекле закон бар. Һүҙҙәге һуҙынҡылар нәҙек икән, нәҙек ялғау булырға тейеш. Һәм шулай уҡ һүҙҙәге һуҙынҡылар ҡалын икән, беҙ мотлаҡ ҡалын ялғау ҡушабыҙ. Мәҫәлән, һүҙҙәрҙе ҡарап китәйек. Ҡышҡы, көндәр бик һалҡын. Көн һүҙендә һуҙынҡыһы нәҙек. Шуға ике ялғауҙан нәҙек ялғауҙы һайлау дөрөҫ була. Көндәр. Ҡалын, ижекле һүҙҙәрҙә лә шул уҡ законды ҡулланабыҙ. Мәҫәлән, урманда тып-тын, бер тауыш та ишетелмәй. Урман һүҙендә А ҡалын, шуға күрә ҡалын ялғауҙы һайлайбыҙ. Да. Ҡағиҙә башҡорт һүҙҙәренә генә ҡағыла. Мәҫәлән, күктә, түгелә нәҙек. Болотҡа, уҡыусылар, ярҙа һүҙҙәре ҡалын әйтелә. Шулай итеп, дәрестең һығымтаһын эшләйек. Ҡалын ижекле һүҙҙәргә ҡалын ялғау ҡушабыҙ. Нәҙек ижекле һүҙҙәргә нәҙек ялғау ҡушыла. Был ҡағиҙә башҡорт теле һүҙҙәренә генә ҡағыла.